Kampfpilot, Realisatrice, Studien an Amerika oder a Kanada, déi jonk Leit an der EIDE, der internationaler Schoul vun Déifferdeng-Esch, schaffen un hiren Dreem. Gemeinsam hu se, datt se iergendwann an d'Land komm sinn, deels ouni grouss Sproochkenntnisser. An der EIDE kommen se dann an eng Accueilsklass, am Schouljargon Akku-Klass genannt. Do gëtt eng sougenannt L1 definéiert, eng éischt Sprooch also, déi méiglechst no un der Mammesprooch ass. Donieft kënnt eng nei L2 dobäi, fir méiglechst séier am Schoulsystem eens ze ginn. Et muss ee wëssen, dass deen Enseignement vun der L2 immens intens ass fir si, well et 15 Perioden d'Woch ass an dat heescht, dass se wierklech no engem Joer awer en zolitte Bagage hunn. Déi international Schoulen, déi an de leschte Jore geschaf goufen, hunn nei Léisunge bruecht an zu Déifferdeng a si besonnesch houfreg op Schüler, déi et bannent kuerzer Zäit vun der Akku-Klass op déi regulär Secondaires-Klassen gepackt hunn. Et je venu ici et c'était tout en anglais, c'était très difficulté pour moi dans le principe et maintenant j'ai passé de A2 à S1 à S1 avec mon L2 allemand. Lëtzebuergesch huet d'Naya, wéi iwwregens all d'Schüler an der EIDE, och scho geléiert. Ech heessen Naya, ech sinn 16 Joer alt An ech kommen vu vu Spanien, Spuenien. De Pranay ass 2017 aus Indie komm a gouf 2018 an der EIDE och an enger Accueilsklass integréiert. It was all new to me, it was completely different to any other school cause all we had was L2 classes which for me was French and I was advanced in everything else because my math was higher, my English was higher, everything else was higher except French so I I really got a lot of time to advance. Mëttlerweil ass och de Pranay am reguläre Secondaire vun der EIDE ukomm. Hie wëll no sengem Ofschloss fir Aueremécher an der Schwäiz léieren. Diversitéit ass Tromp hei zu Déifferdeng mat den Nationalitéiten a Sproochen, déi sech vermëschen. Eemol d'Joer kritt dat dann awer och e klore Kader mam Diversity Day. Le but de la journée, c'est vraiment valoriser et célébrer la diversité avec les élèves, donc qu'ils se sentent vraiment valorisés pour ce qu'ils sont. Et ginn zum Beispill Aktivitéite mat externen Acteuren organiséiert. Zejoert goung et ëm d'Nohaltegkeet. Mir maachen en also Kollaboratioun mam Friendship, wou si Leit vum Bangaladesch hëllefen, well do, also wéinst Klima, hu se Problemer mam mam ieren Äerd, et also it's breaking down an also mir hëllefen hinnen also Educatioun, Healthcare an iwwert hir Politik ze léieren.